Job 20, Zofar. E ora ei Zofar, e namatita, a kontestá bisando, P'esei mi pensamentunan preokupá ta hasi mi kontestá, pa motibu di e inkietut ku tin den mi. Mi a skucha e reprendementu ku ta insultá mi, i e spiritu di mi komprondementu ta hasi mi kontestá. Bo no sa esaki for di promé ya, desde ku hende a wòrdu poné riba mundu, ku e triunfo di e malbado ta kòrtiku i e alegria di e hende sin Dios ta pa un momentu so? Maske su orguyo yega te den e shelunan i su kabes ta mishi ku e nubianan, e ta peresé pa semper meskos ku shushi. Esnan ku a mir'é lo puntra, Unda e ta? E ta bula bai manera un soño i nan no por hañ'é. Manera un vishon djanochi nan ta kore kuné. E wowo ku tabata ta mir'é no ta mir'é mas, i su lugá no ta mir'é mas. Su yunan ta buska fabor serka e pobernan, i su mannan ta debolbé su rikesa. Su wesonan ta yen di e vigor di su hubentut, ma e ta keda huntu kuné, drumí abou den stòf. Maske maldat ta dushi den su boka i e ta skondé bou di su lenga, maske e ta ward'é i no ke lag'é bai, ma ta ten'é den su boka, tòg e kuminda den su stoma ta kambia bira veneno di kobra den dje. E ta guli rikesanan, ma lo saka nan bèk. Dios lo saka nan for di su barika. E ta chupa veneno di kobra, lenga di víbora ta mat'é. E no ta mira e koridanan di awa, e riunan di miel i manteka di lechi. E ta debolbé loke el a traha duru p'e i no por gulié. Pa loke ta e rikesanan di su nogoshi, e no por ni gosa di nan. Pasobra el a oprimí i a bandoná e pobernan. Ku violensia el a tuma un kas ku e no a traha. Pasobra e no tabata tin trankilidat den su kurason. E no ta keda ku nada di loke e ta deseá. No ta keda nada pa e devorá. P'esei su prosperidat no ta dura. Den tur su abundansia e lo pasa nesesidat. Man di tur esnan ku ta sufri lo bin kontra dje. Ora ku e yena su barika, Dios lo manda su rabia furioso riba dje. I lo laga esei yobe riba dje miéntras ku e ta kome. E por hui pa e arma di heru, ma e boog di bròns lo traspas'é. E ta sak'é for di su lomba, e punta ku ta lombra e ta saka for di su nir. Teror ta poderá di dje, skuridat kompleto ta wòrdu reservá pa su tesoronan. E kandela ku hende no a waya lo destruí. Esei lo kaba ku e sobreviviente den su tènt. E shelunan lo revelá su inikidat, i tera lo lanta kontra dje. Loke el a akumulá den su kas lo bai lag'é. Su biennan lo kaba na nada den e dia di su rabia. Esaki ta e porshon di Dios pa e hòmber malbado, e herensia ku Dios a apuntá p'e.